Hello guys, welcome back to VST Party YouTube channel. VST Party vlog channel hin reng ka lawm lut seng cheu a. Hi tuta ṭum video thar ka hung siem nawk a. Hi video hi a thei hram chun a bul en pek a si chu a tawp chen lo en seng dingin ka hung fiel cheu a. Chun hi tuta ṭum video ka hung siem nawk a hin birthday gift ka hei dong a, ka lawm hle a. Chuleiin chun video siem lo thei lo a ni leiin, hi birthday gift hi June date 14, date 14 a inthawk khan ka dong a, 14 vel. Kha lai khan ka dong ding ta, amiruokchu a remchang thei naw a, video shooting dan a. Ti chun, iem an ti ding, hmun tin ram tin, ram tin la maw thil ka thaw tam chu a leiin ka siem vat thei naw chu tuhin ka hung siem a hi vawisun. June thla hi a tawp hma ngeiin, tawp hma ngeiin siem ka tih ka ti a. Ka lo siem ṭawk ṭawk a na, chuleiin chun mi tu ang khawmin a bul en pek ka si chu tawp chen lo en seng ding ka hung fiel cheu a. Tuta gift ka hung suklang ding a bon a nih. Ka ngaisang hle a nih, Hmar mi a ni chun, 25 ka tlingna jubilee a ni bawk. An hme bawk a ni maw, kha kha lei khan ka hung siem lo thei lo ni lei maw, ka hung siem a nih. Chuleiin chun nangni khawma mi lo ngaihlu pek a hi video hi lo en seng dingin a tawp chen ka hung fiel mawl mawl cheu a nih. Hi gift a nih a, gift hi hung suklang ka tih a hlu em a nih. Eini Hmar hai, a bikin Hmar mi taphawtin hieng hi a gift hi, a gift thaw ang hi hang thaw hlak unla ṭha ni hieng hi. Voi khat thang suok hai dam ni lei maw. 25 hai chu a hlu ni, kum 25 kei tlingna hi ka lawm hle a hi. Video khawm siem lo thei lo ni leiin ka ti tang ka hung siem ni tuhin suklang nghal ka ti gift hi. Hi a lei ti. Na le. Cover lo maw. Hung check ka ti. Tulai chu a lum hiau a maw. Ka sang khawm a suok, a suok nasa. Ten, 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 kei dap dan ta. Pakhat hung suklang bas tak ka tih. Ten, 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 nal nasa nei. Wow, happy birthday. Front a mi camera ka lak nei maw. Happy birthday hi ultra ultra hi um lo ni. A nal khawp el. Birthday gift a ni an roi nal ta ni. Hi tui dawn ding a la maw hi. Tui dam. Chun dut cha la maw, cha sen, cha eng, cha dum ti a maw. Ei dawn thei pawn an ni ka ni. Hi hin tui hei in a maw, an hoi tui phi hoi dam. Ni ka. Khawm en ta dang pawn la. Ya mai la. Tang so pawn a mi na ya to. A ṭha hle, 25 hi jubilee na maw, mi tam takin ei hmu phak naw chu. An hmu phak naw ti le ti, kei chu Pathien zarin hi June thla ka la, ei la fe zing a la maw tuhin ka vang nei hle a nih. A chu chun hi gift ka hmu hi awr chi na maw. Hmar hai chun ei awr hlak chun. Vai hai awr chi lo ya. Chun ka hril lai lai chun hnam dang hai kawla an zawr hlak a ṭhen chu maw, a mawi naw ni. Thang suok puon hai dam chu zawr ngai lo ding, lungsiet um. Ei hnam thil a ni lei khan maw. Kha lei an zawr ngai lo ding. Hmun dang ti. Ei hnam chanpui hai chau pek lo ding. A ṭha khawp el a hi. Hi ang hi a um naw pa kha chu a ṭha rak naw ti le ti kha ngai a nal naw maw. Hi a um hai, a nal bawk, a ṭha bawk a ni hai. A nal hle a nih. Kia ba le kan hme khawp el. Ehe, gift hai a ni lai. A gift mi petu hi, a hming zuk siam ding ka ti a, ama kan nuom rak naw le. Hi memorize na ding maw, hriet zing na ding ka hung siem hle a nih. Chuleiin chun hi video hi a tawp chen a mi en pek leiin in chunga ka lawm hle a. Hma tieng pei mi lo support pei ding khawmin, hma tieng ka pan pei theina ding khawmin mi lo support pei dingin a vel a velin lungsiet takin ka hung ngen cheu a nih. San chu nangni hai zarin hieng chen hi ka hung phak an ta. Channel khawm hi pali ka nei a. Chu pali a chun, VST Party hi, ka channel pakhat pa kha, VST Party kha, hla sakna damin, hla sakna dam hai khan ka upload hlak a na, entertainment thil dang dang hai maw. Tulai hnai hin ka upload zing a nih, ni tin zan tin, zan tieng tinin ka upload hlak a nih, chun zan tin damin. Chu chun tuta vlog i mi enna zing hi ka vlog-na hai dam a na, long video hai dam, short video hai dam ka upload hlak a. Ka vlog-na a na hi channel hi. Lo support pei dingin ka hung fiel cheu a nih. Pali a na chu pahni ka hung hril ta, VST Parte vlog, VST Parte, chun Emmanuel Vision Thang Hmar chu fitness channel a nih, fitness tieng pang ka siem a, video ka siem hlak a, chun VST Parte Show ka nei a, VST Parte Show chu carpenter mistri kan thawna hai dam maw khang hai kha. Local video hai dam ka siemna hlak a nih a, kha in lo en ngai naw chun kha khawm kha lo en hlak dingin ka hung fiel nawn cheu a nih. Awle, hi chen hi video mi pek thei leiin in chunga ka lawm hle a, chun ei ka ti dang khan ni dang hai khawm mi lo support pei dingin ka hung fiel nawn nghal cheu a nih. Thanks.